Nituhka ke lubok-lubok tadi tauka ke ukai bebiau ke bebiau nya mega manuk kai ngampi kira ke enda bejaku utai jaku betumak nyadi enggau diri asal sida iya. Nya alai aku bediri ngumbai tikai lama ke dayang endu dara manuk tu. Asai bisi ga lengan kanan bilik keyboard ga aku. Enda semperan contoh gaga ke kena buah surga. Kenu ka aku ba betikap jelu nembai nya kena ngelu ngeruak jelu ngelu deka ke belanda tetinga. Tang lagi kada tu datai jelu nembai nya kada nya teleba ngapa ari tapa apa ada. Nyadi aku ke diri ba tikai ngan rapit bekitai ke serupa duduk pinsik. Kena enda saya ke bisi lengan kanan jari toilet ga aku enda nang serang changkuh mit ke beduit ringgit duo chapa. Kena ka aku ka betikang bulu lebai pengawi kena ngelawa dulu ngejin ke chulit ringgit engka lawa. Tang lagi kada ke datai bulu lebai pengawi. Engkau bisi pansa nyebut bala sida ibu. Laban nang gaya kitai ngereja pengawa ke tu nang nitihka ripih ke disebut iya aki ini kitai ke jeman kelia nang pengawa kereja daya ke kelimpah ke berintai ke jaku. Laban muka aku tu baka idup kampung penduk baka rutan kampung tanam. Baka uli kampung kali baka ira kampung ira. Jadi kelia menya jeman iya kitai semua ninga rita tentang munyi desak ngetu leka jaku tumbuk munyi tutuk ujan lebuh ari rumah. Kati enda pia lebuh iya ke ngetan ngelaban Sultan Raja Usuh ngetan ke tanjung Tadok Gaung ngena jangka ke dia keluntung. Jalai jangka ke dia keluntung sehari tu. Agi kitai meda enggau sulo bita menua tingkah beperintah manah-manah ngimbai opis daerah betul. Agi. Kai kai nemu muru antu deket padi ditesu bumi rari ke tisi punjung serarai. Segi kelia iya pua tu dikena sendiri lekoh bunga balau begulai ke begambar lempai-lempai ujak tangkai takam isa. Ngalai ti tentang kita lagi aya kumang enggau belulang macha kiba ngagai punggai jantung pua enggi kami nanga bangkit kurung rebung rumah lantok ke bebuah enggau pemanah balat mererok ke setika sampai peda sebungkang nadai latar. Nyadi tu kumang ke puas kapa pua saja. Tu lebuh Senoi ini kami udah mimpi dulu lelo ke Gambo Limpo. Nya indu pendai di sungai tu. Jaku ke Iban chara ke Iban enda muntang. Tu enta aku mimit-mimit bisi nemu seling tu. Aaa dulu meri selamat lemai ngagai semua kitai ke gempuru datai ditu. Lalu dulu meri tabi basa ngagai lebih agi ngagai tuai rumah kita ba Nanga Bangkit Ili ditu aaa enggau semua tuai-tuai rumah ke bisi datai. Tuai rumah ari ili ari ulu ke ari bisi datai ditu Penulu ke Kunsil Ba aaa enggau semua orang ke udah pinchin agi Sarawak. Semua indu tuai biak lelaki dibebasa ke mega. Jadi aku terima kasih mayuh ngagai tuai rumah kita ditu chukup manah sambut enggau kita serumah enti iya aja ka pekanya ti kita serumah tu enda sati enda sejiwa enda seruai sejalai. Enggai ke nyadi. Terima kasih ngagai tuai rumah chukup ngepan laban laban iya ke sigi bisi pelajar nemu agi nya atur pengawa iya. Nyadi. Betul magang. Awakka kitai ditu begulai manah baka ke malam tu tu pulai enggau selamat datai ba tempat rumah diri empu. Aaa nyadi aku kira kelu madahka pejalai kami sekira ili iya nitihka debai aaa singa anak ripin nya bisi tuju bisi kebuah nah. Nyadi kitai enti deh sigi udah sama nemu laban utai nya sigi udah sepekat udah janji. Aaa nyadi ku madah mimit ngagai singa iya nama singa ni kini ke. Suba takut kami meda iya enda ga singa. Diatu nadai takut agi lebuh udah kinau ditu ti apai iya. Lalu bala uchu mega meh begulai enggau iya. Manah tu manah singa. Ku arap ka utai tu nitihka jaku kami suba iya keterubah ti ditu bisi tugai melepa iya melepa iya. Nyadi utai tadi dulu mujur nadai orang ngachau nadai penanggul lalu sampai kami datai ditu baka lemai tu. Nyadi kitai tadi kena ka ngintu seduai iya, rami seduai meh kitai. Nyadi jaku tu aaa berengkah deka tu dulu laban ti bisi mayuh lagi tu te rumah bukai tu rumah nya empu lagi bisi 20 lagi lagi kitai berandau enggau baru. Sekali agi sekali agi aku meri besai terima kasih ke sambut kita enggau kami chukup pemanah nganchau tingkai enggau ngiah rumah meri tai diru. Nyadi aku mesan ngagai bala kami sekera ili enggau semua ke ari Sri Aman ari Lili Penatai minta kitai tadi begulai manah enggau orang nanga bangkit ditu anang nama. Rumah kami di Nanga Bangkit tu chukup betuah tau chukup benasib. Nama kebuah laban tiap kali bulan 6 kami nyampi minta tubuh kami ditu betambah betambah iya datai kitu. Tanda mukai-mukai pengulu. Tak baka sang ja dah ngasuh kami tu kena. Sam tulak. Nadai ngawa laban iya din pan baka ditu. Sama sebaka tadi kaban belayan pan sama ka nguti chara kena kitai bekempit enggau pangan diri. Nyadi lemai tu maya kitai belelak nyadi aku enggai enda madah ke bala kitai. Lepas tu lagi bala kitai nya enti ka begari ka mandi kami ditu bisi 12 pintu ditu tau nadai salah endur kita tama au amat pan munyi geliga nya tadi laban tu bisi pemendar au ari tuan rumah. Iya ke nadai pemendar ku iya tadi tanya ke enda tau. Alu ngachau orang ni kitai ko ngachau orang berapi. Sapa ke makai lagi dia ti deka kachau kitai nya. Au orang berapi tuan nya enchawil orang jua enda mansang ba dulu. Haa nya lah buah ke ku nya. Nyadi tau endur tama magang lagi endur kitai nya mandi, endur kitai nya begari lebih agi sida ke indu enggau kitai ke laki mega au. Nyadi tau tama nyadi tu bilik aku tau endur kita mandi, tau endur kita tama, tau endur kita begari. Tau ngasai ke bilik kita empu meh tu ke malam tu. Haa nya kumbai kitai nya hospitality. Nyadi kitai nya tadi mesra begulai enggau pangan diri baka ke malam tu au begulai sejalai berami kitai ari tu tadi laban kitai nya tadi munyi ko cikgu tu tadi. Bekempit ke bulu bempit ku iya besabung ke bulu burung asap dia ku aya tadi iya tadi udah begulai jauh enda ringin ulih meh begulai kitu nya pemanah iya tadi tau jadi aku enggau tu lagi laban ba program kitai mesti ka nitihka program enggai ke enda chukup jam kitai lagi. Bala nembiak lagi lalu gatal kaki sida ka betingkah lagi nya. Nyadi nya tadi aku minta kitai pas tu lagi orang bukai begari orang bukai mandi aku minta tuai kayau. Pengulu tu konselor ke mata tu au. Tuai rumah 5 iku kita ari nyin lagi ngagai bilik laban bilik sa pengantin tu tadi penuh pelaba aku ngagai bilik aku tu lagi sejam kitai berandau ke utai ka dipansut ke ruai. Au, iya nya 4 ringgit. 4 ringgit mungkur. Au, iya 4 ringgit. Jadi nya utai ke diatur kami ba menua kami ditu, kami ukai tak minta-minta utai nya nitihka atur dunya baru ditu, nitihka mata wang kemaya hari tu. Nyadi nya iya enti kelia ni ulih antara menua seruai ata tu enggau Lido kelia ni ulih begiga utai ke ke nya. Haa ku ita ga nemu utai nya sik sik entu pala nya utai ke memayuh nya ke pinta agi ke tudung enggau buong agi dini bulih buong pan nadai nya sik kapai. Nya nadai nya nyadi nya. Nyadi siti agi utai ke kita kami tadi kena nambah ari nya tadi laban kita mai iya pulai ke iya awak ke iya ulih nyengok kaban belayan din tadi ka minta perlu penuduk iya din. Tau. Sigi alas ka pinta kami ga penuduk iya. Tau. Haa tawak selebuan pinta kami ga. Laban iya deduduk kita pan ila pelaba ku kita mai iya dia pan ngena ketawak ke kita ila ngeruduk ke seduai iya. Nyadi pinta kami nya tawak selebuan ba ke tetap duduk diau ba kita din. Nyadi nya aja lah utai pinta kami. Ti nitih ka mayuh enda utai ke dipinta kena tundi ta kami enda minta utai ke kelu mayuh. Ti nitih ka atur nya mayuh tang kami meri kita mega enggai kami enda meri kita. Au meri kita laban lebuh maya iya nemuai kitu kami enggai ke jang kami singa tu enda tan duduk tunga kami ditu nya kami meri penyandih ngagai iya. Au au sigi sigi alas ka diberi kami tu au sumpit sebatang enggau penyandih ke iya. Awak ke tan enggau kami berandau, awak ke enda tan, enda talalu pulai ke bilik ke. Iya mesti awak ke tan enggau kami berandau begulai sejalai ditu deh. Haa taja pan iya tadi lebih agi ba pengawa kami ke bisi pengawa ditu iya tan enggau kami ngundang kami ditu nya atur aku ke nyadi tuai ditu. Nyadi taja pan jaku ku mih nya tang aku ka nanya bala sida menyadi bala. Aya sida iya tu enggau bala kitai ke bukai ari ni penemu nya lagi bedau kita ke nyaut kami ari sepiak nyin ari Sekirau Ili aku ke nanya aya tu dulu baka ni runding iya enggai utai ke disebut aku nya sekali tu utai nya setuju ke enggau penemu aku nya tadi udah nya baru kitai nanya apai indai iya. Nyadi tu enggai nuan dulu iya bayar tuai agi. Ujar sida tu apai indai sida iya. Apai indai. Laban si indai nadai agi. Yang jaku tuai rumah nama kitai bedau aku untuk jaku ke datai kitai begulai ari lemai tadi kitai beri basa. Sida iya nyadi jaku ke rumah nya sigi amat laban enda mayuh ke udah didinga kitai patut kitai patut disebut kitai ke jadi mesti laban begulai enggau pangan diri enda tau nadai munyi ku iya jaku rumah panjai ari menurun menurun menampung menampang nya reti nya sebut kitai enda bisi. Durian, derian. Nya iya durian. Lebuh bisi durian endang selalu bisi bungai singa. Engka anak bungai utai enggai nyadi enda manah. Ti sebut durian aja bungai nadai. Ti selalu bisi bungai cina munyi sebut ti tadi sigi alas. Alai pengangkat kitu ke mai indu legi ti nitih ke pengawa mai ke sebut ti kitai keda. Nyebut nya utai dia, tambah raun dia ke duduk iya pendai endur iya duduk berapi kita pan ba ngadu ke endur iya kitai benung mayuh peringkat iya ke laki ke nya agi datai betulung tempat iya nyandih. Ukai ari isu ti ukai rumah sigi alah. Lebih iya nyamai berandau enggau kami berandau enggau empu ipar iya ditu enggau unggal semua enda mudah ditu enda mudah anu meh enda baka kami ditu meh berandau semua laban iya nya bisi penubuk bisi penyanding iya ti kami ditu. Ti udah sebut di rumah tadi. Sigi alat mega bala utai bukai tadi ke silik da nya. Mayuh munyi ku iya tadi ari piak pengangkat indu ke datai menua ditu ti laki nya mai ke kami datai ditu kami nemu ngadu ke penuduk iya endur iya diau endur iya nya dia lalu iya suah ngundang ti bala pinang iya ke ngundang bala batang bala mesti iya datai baru ditu iya ngundang. Bungai pinang Iya bukai Nadai ku nemu kalau utai nyeluk ke rumah Penan. Nya enda munyi jaku jaku nya ngemendarka jaku aku iya tadi uhh kaunselor Bulu nyadi endai munyi ke nya laban. Enti iya iya pulai kitu ke enggai ke iya nya tadi baka niang awan kelia ke belaki ngambi lada. Nya lah kebuah iya enggai nyadi enda ke bisi adat bukai nyadi tu nadai laban kita nya mai iya pulai kin. Enggau laban enti lebuh maya kitai nemu cherita kelia nya ti awan belaki bebini ke napat lada kelia iya. Nama kebuah iya. Suntuk datai ngagai menua kami ke Paku kitu. Nadai utai kemisi baka orang mayuh nya tadi. Sedangka iya nya tadi peturun orang raja, orang bisi ari Padih. Tang iya pulai ke Paku kitu, sia nya tadi telah nginya jaku tak baka pengidup orang mayuh nya tadi. Nadai nunjukka iya nya tadi orang ke bisi nama bisi berita. Nyadi nama kebuah iya tadi laban iya nya tadi. Adat iya tadi enda diberi enda dilama. Kelia nya tadi orang ke bisi bedau bisi pengarap. Nyadi hari nya tadi adat keterubah iya bejamban tauka bejematan kena mai tuak mansang kitu nya tadi ari Adam ari awan seduai lada nya tadi. Nya keterubah iya orang ke mai adat bejamban tauka adat bejematan nya tadi. Laban kena mai tuak iya pulai ke menua kitai kitu. Nya baru iya tadi ngelui sai. Agi ari orang mayuh nya cherita sida ke tuai ke tetampung aku nya tadi ke bisi meri penemu ngagai aku atur nya tang ditu tadi nadai laban iya nya mai iya pulai ke iya. Jadi nya lah kami tadi nadai meri kena jamban ke jembatan nya tadi kena iya mai tuak iya mesang siku laban ke kelia orang nya lain da agi kebak entu. Bisi orang nulung ti enda nyukung ari belakang. Nya diatu nya kitai nya udah ngena chara ke baru lain agi. Nya deh nadai nya nadai disebut muti kitai nya tai nanggam seduai iya awak ke seduai iya tadi entak begulai awak ke bisi dinga orang kulu kili oh bisi adat sida tu. Adat sida iya tu adat tu iya ke diberi tu kena nanggam seduai iya. Tu bungai pinang kena nyetim pengawa seduai ke bungai. Nyadi leka ku naka nya, nyadi bisi ari kita indai nya, indai Melini, kita tu dulu ari sepiak tu dulu lagi kitai ninga sida ke penyen ari seduai. Nadai aja ku udah madah nya repot aja. Nitih ke setuju dah. Nya buah nadai buah? Nadai. Nadai. Nuan ke rumah? Tu ke rumah tu baka orang ke tu nyadi kopi kitai. Okey. Tadi udah setuju penyamai kitai ngatur. Laban dia ninga aku siti reti ti kira ke janji-janji janji mah awak ke lebuh seduai ke begulai ngingat utai nya hari tadi nyau baka chunto lah enggau limpau iben ngagai ku empu kelia. Agi ngayap. Belum sumpah nya deh. Sapa bula nya ke jago eh kami dia nya meri kelia. Lalu takut ke dengan takut ke deh. Lalu takut ngingat ke janji enggai bula ke janji nyadi bukai enta deh kira ke sembahyang tadi kan. Lalu ngarap bukai enta deh ngingat ke nyamai maya. Nya jawab nang aku. Selesai. Nyadi enti selesai lagi laban aku pura ke jaku pasal adat bagi bini bagi nuan lagi kemendar ke aja ngechuk aja. Sain aja. Sain aja. Nadai panjai pengawa kitai. Enti enda dibai kitai tu lalu nadai kami enda jaku nya lah nya Nyadi agi ku bisi mai utai nerima adat kita lalu diayan ngagai menua mayuh. Baka adat derian ka dibuka ka disedia ayan ba menua mayuh. Bungai pina upa ringgit ayan ngagai menua mayuh. Ha nyadi kami mega meri kita malas kita empa ringgit ke penyandih iya awak ke tan duduk enggau kami, kami meri kita empa ringgit. Ila ko bisi taba ditu ku mai nya kena iya nerima adat ari kita nyin. Awak ke semua kaban belayan suku juru kitai pengawa sida beti bini tu bisi adat. Tau kitai enggai ngiga adat. Enda tu ke besai da pengulu tu megai adat bisi adat. Tiap sida atur adat istadah senang. Nya utai iya digaga orang baru tau diatu. Nadai ngena adat dipuntang orang. Bisi ukai enda ngena adat ditambah orang baru. Menambahbaikkan. Lau dia tanca dia tunai. Nya pulai ke kita sekali ke derian tanca atau derian tunai. Sida empu. Tu anda ba bulih ga. Bulih mantu. Nya ke manah. Kada le bisi agi nambah ila. Sen na iya pun enda pan na. Kau nasib nasib. Iya. Tang tengah jian ke lah. Ba ke tampil baru. Tampil iya. Adat tampil ke baru ila. Rumah mimit. Kita 10 iko. Sebab kitai kitai kin lain agi adat tu. Setuju jaku. Awak ke dudi hari ila. Bako atur kitai. Dua iti jenis derian siti nya derian tunai pansut segera siti nya kumbai tadi gantung ke derian panjang. Nya mesti dipandang ngagai nadai nadai aya. Enda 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 beli kalau kita dia nya enda nerima nya selesai. Saya dua iti bagi jenis. Dua bagi lah. Ini antara siti lah. Ai ayo. Duit tau ganti. Sigi Ganti. RM4. Laban nya kena ngira tu Nama iya nama nama iya. Nama aja. Tauka bedil ke sebatang pan nama iya aja. Tang mata duit nya RM4 aja lah. Kena ganti. Ni tu pasal bedai tawak konon. Bedai giga ini. Kurang kelia ka Kelia ko. Kelia. Aya kena adat. Ke nya nyu ganti. Duduk iya. Baka kita ke nyebut mungkul. Biar agi sebulu tu. Enda patut. Nya. Kenapa pulu ada ngirut ke rumah? Ha? Pulu nya. Tu duduk iya. Jadi mungkul duduk iya. Udah. Baru nak kita baru nai hari bungkus nai ubah makan nya. Supit nya tadi sepit ari indu ke ari laki leban orang ke jaga orang. Kasih meda iya lah Fajar. Laban iya kami meri kena penyandih iya. Kami meri ke iya RM4. Supit supit indu meri. Indu meri ke penyandih iya. Awak ke iya tan. Lebuh maya nemuai iya enda nyampa ke tinduk. Iya ka berandau enggau orang. Siti kita ditu. Nyadi Rian seduai tadi nya kai. Nyadi enti keni keni kini kitu nyadi laki laki. Kena jangkau. Selamat lemai sekali lagi nuju bala kita temuai bisi datai. Aku minta bala kita ke di luar din tau tama au. Kita ke di luar din tau tama kitu laban kitai ke berengkah makai. Kita ke ba luar, kita ke ba dalam bilik. Tau pansut keruai ba kita ke berengkah makai laban jam kitai enda chukup. Masuk rumah panjai kami tu baka rumah tu, orang bebuka enggau kami, begulai enggau kami, berami enggau kami ari meh lemai datai tengah malam, datai ke pagi pila kemaru baka pengawa kami mujur laban kami betuai ke nuan, bepangai ba nuan siku aja. Darah nuan mungkus rumah kami lalu berekat pengawa kami berekat ke ruang bilik tu. Aku besampi nyerahka semua pemakai tu awakka nuan uji nulung ngena kuasa darah nuan. Tauka lebuh kami makai beri pengerai pengering ke tubuh kami, nguatka indai enggau pengarap kami lalu nanggung kami merekat kami, lalu berekatka jari semua ke udah kiruh nyumbuk deka. Terima kasih Tuhan puji ke nama Nuan. Dalam nama Tuhan Jesus orang Nazaret aku udah besampi. Amin. Makai makai makai. Okey, ka makai ya. Makai makai. Makai makai makai. Makai makai makai. Meja setak ulu tak berambi setak ili betambi. Semina meja tu je khas untuk orang Muslim au. Iya ari Sekirau Ili Temacha Tanjung Ijang. Ke sida bisi lima iku ti menyadi iya anak kedua, dua laki enggau tiga indu. Ke bisi dua iku anak dulu iya sepasang, indu ke ba Fiona enggau laki Devin Ajan. Ke batang pengawa iya ke ditasik ba siti kompeni ke nama kompeni Firma. Ke berata pengantin indu, ke nama apai sida iya Jutoi anak Chunggit, ke nama indai sida nya Malaya anak Chundi. Ke nama pengantin kita ke indu iya nya Melanie anak Jutoi asal ari Rumah Dagang Bangkit tang iya di Semanggang. Ke bisi tiga iku menyadi iya anak kedua, iya mega ngumban dua iku anak dulu sepasang lelaki ke benama Eric enggau indu ke benama Erin. Ke batang pengawa nya. Ngaga mi. Ha. Enti kami enda semangat agi ngumbai tu makai tingkat dong, makai bulan ko kami. Stone ko berapa tu? Ha, stone ko satu. Ha, nya ya, enti kita ka makai mi tang ga diau. Okey, terubah seduai iya bekelala 8 51 taun 2024. Baka ni seduai bekelala tu? Mi enda chukup chabi ke nya maya. Tauka siku nya enda ngalu ke atas makai mi ba nuan dia. Keni nya chara iya? Oh. Okey, tu kisah ari mi lah eh. Okey, lepas seduai iya sigi udah uhh sama sebengkah deka nengah pengerindu, jadi seduai iya lalu tenggam enggau adat kena 2 bulan 1 taun 2025. Kes ditu lalu dipesatuka ati ke diri ke rumah tangga idup uhh idup semati mutuska ati deka bela pinang ke dipeda kitai sehari tu iya nya 15 hari bulan 11 taun 2025. Ke nya aja mih data sida ke ba aku ditu terima kasih. Nyadi pengawa kitai teruska bejaku ke pengawa nikah aku enggau basa ti besai ngangkatka tu rumah kitai Mister Joseph Tuan enggau basa ti besai ngangkatka orang tu rumah. Nyadi kedua ngagai tuai kayau kitai ke bisi enggau kitai baka ke lemai tu lalu ngagai kaunselor mega bisi enggau kitai sereta bala tuai-tuai rumah sereta enggau bala ke gawa perintah, gawa kompeni, indu laki tuai biak enda ulih aku sebut selinting pangkat enggau pengawa kita. Tu gaya iya enti kitai bejaku dulu kitai minta ampun dulu aku besapi dulu enggai ke jaku aku bisi belanjur enda manah didinga. Aku tu enda salah-salah baka ingkat. Nemu nyapat lubang kilat tanda ga ku nemu mampul lubang lambur. Baka mengkang aku tu nemu nensang lubang nyan tanda ga ku nemu mampul lubang bujur. Nyadi pinya mega enti nyema aku tu lagi telanchar ba batu gar anang ga kita putar lalu ringat laban aku enda salah baka bandung Melayu kampung. Nadai bumbung mayuh lantai baka tungkang Melayu Semarang meh tudah aku tu tadi. Mesti tau bekeja ngarang ke lemai. Dia aku endur aku lagi karam dia endur aku betimba. Nyadi aku minta ampun dia bala mayuh tak chua-chua luba-luba peda kita ukai nama laban siti aku megai pelapung ngempung kami ditu nyadi tuai. Kedua iya ke ngasuh aku bejaku pan iya nya pan tunggal aku empu. Ari aki ini endang disama setangkai. Au ti agi pandak munyi ko jaku aya ku tadi Michael Randi tadi ti ngempung ari tungkat langit tungkat menua iya ke bisi jalai kita ti tama sepauh. Nya aki kami iya tadi. Jadi enggau Sudan. Nya iya tadi beranak ke aki kami ke benama Janting ke nama Gerinching agi diri menyadi nya tadi. Au nya aku tadi enda bebah-bah ka nyanggup laban nya diri sebilik laban nya diri petunggal. Jadi. Utai ke sebut aku tu tadi endang ungkup bagi aku ke, iya nya pasal adat kitai melaki bini. Utai tu udah dipejurai kami dalam bilik tadi maya kita ke mandi, maya kita ke begari. Bala kami sebuat tadi dibai ke belala dalam bilik berunding utai ke enda ngatur seduai iya jadi melaki bini. Enggai ke kumbai orang kitai jadi melaki bini. Sida ke betampil enggau kitai ari Segirau, Ili enggau Nanga Bangkit nadai adat, nadai atur. Nya ke enggai kitai. Sapa ke malu, kita pan empu nya, kami pan empu nya. Nya alai adat nya betumbuh bukai ba tubuh sida ke empu pengawa empu kereja ke diatu endang utai nya udah lama. Nyadi aku enggai ngaga nya panjai puntang ke aku randau kami enggau pengulu, randau enggau kaunselor enggai tuai rumah kita ke bisi dipanggil sama ke dalam bilik tadi utai nya udah seterutuk sama penemu baka tekura kami tu sama sekerubung baka kelik sama sepungkar kami tu tadi. Au nadai bebantah pangan diri setuju magang runding penemu kami tadi. Laban kita mai penemu manah, kami pan mai penemu manah. Ka beserakup ka begulai. Laban kitai munyi ko cikgu nya tadi, kitai ka bekepit ke bulu pipit, ka besabung ke buru burung. Laban asa dia kita di Sekirau dia enggau kami di Nengah Bangkit tu udah begulai. Nya alai seduai dipeda kitai temegah-megah bemua nya. Nya meh tanda iya. Ha kitai tu tadi bekaban belayan nadai ai nadai nama chukup gaga rindu ati munyi ke sampi kitai meh gawai. Nyadi adat kena seduai iya aku enggai enda bediri ga lagi laban nya enggai nyadi enda laban nya atur pengawa tu tadi laban nya bisi utai ka diberi ka diatur ka diadu. Nyadi tu kah ke atas kitu ke dulu. Okey. Nyadi atur kena seduai ke begulai sejalai tu tadi udah diperunding udah diatur kami tadi iya nya agi ngena adat kitai ke kelia. Nanda muai nya atur kami di Nanga Bangkit ngitu iya nya adat kitai ke bederian. Enda iya bisi. Ukai utai nya gaga dikebang pia aja laban nya udah peturun kitai. Nya munyi ku aku ke madah ke sida iya pengawa kami di Nanga Bangkit ditu enda iya betumbuh ari bala orang kelia beketan begulai enggau bansa Iban. Au. Ari Entinggi seruai Tindin. Anak seruai iya ke meh Demung seruai kumbai kitai Rinda. Rinda tu orang ke datai keterubah Iban datai ke menua Paku tu. Bedau orang bukai datai, Rinda udah datai ditu. Nya meh kaban belayan Rinda ke bisi peda kitai. Ba ulu Paku din semua nya beketan magang nya din. Au menua beketan. Laban ninga bansa kitai Iban datai ari Batang Sekerang ka nya. Ka pulai ke menua tu, dia sida iya mansang ngagai Tinting Geraji dia, dia sida iya ngatur pengawa. Nya alai pengawa ke berisan pandak aku enggai ke panjai ke nya laban cherita nya perlu panjai dipandak ke aku adat derian betumbuh ba batang kami di Paku ditu. Nyadi udah disetuju bala kami mayuh tadi enggau penulung enggau kaunselor enggau tuai rumah enggau isan tu ke nyadi tuai kayau kita ari menua Sekira udik tadi udah setuju derian kena seduai iya nanchang seduai iya awak ka begulai sejalai laban kitai nyampi ke seduai iya enda tebuka enda telenga awak ke seduai iya panjai begulai. Iya nya derian ke diberi sida iya lagi sekali ke tunai sekali ke bil gantung nya pulai ke kita tang kita bala kami ditu laban kitai enggai nadai adat. Enggai nadai belian keda kitai nya tadi begulai sejalai awak ke kita pan lantang kami pan lantang kita pan dibasa kami pan dibasa iya nya dipinta kami yang tadi enggai seduai 250 pinta indu adat darian endang atur kami ditu 250 ukai ngukum nya basa. Nai ke dudi lo, oh menantu sanu nadai iya nadai ada. Nya ke enggai. Kita dia empu pengawa nya, kami empu. Nya enda perlu, ha perlu ba bisi enggau kitai ninga. Nyadi kedua, enti bisi bungai adi bisi derian bungai binang bisi kena kitai nyeting seduai iya awak ka seduai iya tadi ninga kaban belayan bisi ninga kena nyeting nya adat bungai pinang nya sigi alas RM4. Tau sigi alas RM4. Nya adat. Nyadi siti agi utai ke dipinta kami nya tadi penuduk indu laban pagi ila urung pukul 6 setengah tau pukul 7 indu tu bai kita pulai kin. Tau lalu kami minta iya adat iya penuduk iya din sigi alas Gung sigi iya nya endur iya duduk din sigi alas RM4. Ukai ukai utai nya nyengenda nya tuai gung ke bendar nya. Iya nya disebut kitai gung iya nya adat aja pulai ke mata duit kitai sigi alas RM4. Nyadi kami enggai ke jam tu ila nemuai kitu udah tiga malam iya din iya nemuai kitu ku ila enggai ke iya enda tan duduk kami meri iya penyakit. Bedil sebatang kami meri iya tadi ngagai kita RM4. Awak ke iya ulih begulai sejalai awak ke enda ngaga ngelulu ripu ke ngantuk lalu pulai ke bilik. Haa enggai nunga kaban enggai nunga pelayan au haa nyadi nya adat baka kami. Adat lama ke bukai mayuh tang kami enda minta utai kelalu mayuh laban tu adat kena kitai masa pangan diri awak ke kaban belayan ari sepiak-sepiak lantang ati awak begulai sejalai. Nyadi nyema utai nya kudi bebali au 250 nya tadi mesti ka tepulai. Enti laki nya tadi kudi bebali utai nya tadi 500 pulai. Au besai agi enggai laki laban laki tu tadi enda iya besai. Au kita indu pan nemu meh naka meh laki tu ndai iya besai agi. Au aa nyadi ketuai bilik siti ketuai semua utai meh. Au tawa sapa sera sapa dulu nemu utai ku aku nya tadi. Laban peragam orang nya tuai agi nemu agi cikgu nya enda risin-risin ketawa. Ngai ke kita nemu deh utai nya amat dalam sekadang iya setaun utai nya bisi berubah. Enda betul udik bebali nya utai nya pulai. Enti utai nya udik bebali ari sepiak kita, utai nya ditambahka baru. Au, ari 250 tambah ngagai 250 tambah ngagai 500. Nya adat. Ukai aku ke mungkal. Endang adat menua kami ditu. Au. Nyadi. Nya pasal adat nguai diatu enda udah nguai ga kita. Kami tenah lah munyi ku aku nya tadi besampi bedang aku pengulu besampi tiap gawai awak ke tubuh kitai betambah ditu. Tang enda mukai mukai tambah kitai mayuh ditu tang tu nya pulai ngagai kita nya sam tulak agi kami ditu tadi. Au au tang kami tetap gaga taja iya pulai kita kaban belayan kami mayuh. Ti lebuh kami suntuk malam suntuk sida, kami bisi kaban belayan di di Segirau din, Segirau Ili din. Ha, ulih kami datai nemuai kin lebuh kami madah nempu tu kaban kami bisi din. Nadai ku pengutung ndai berugi, kitai tu agi seri baka manuk. Au. Ha, anang kita madah ke kita nya pulai kita gaga ngelaban ke mensia kami madah ke empu menang, enda kitai tu bedau seri. Din kaban, ditu kaban. Au, nah, din tua ditu entua. Nadai endur madahka ditu entua ne, ukai entua ne. Enggai ne nyadi nyebut nama entua ne. Din pun enggai ne nyadi nyebut nama entua ne. Nya reti nya kitai seri dalam hidup kitai. Baik iya tadi nguai tauka enda, nya nadai salah. Laban mayuh kemaya hari tu orang nguai berebut nguai. Laban enggai alah nguai sampai iya tai pulai malam. Ujung-ujung nama kebuah nyadi nadai pengujung. Anak enda ulih begulai, kitai pan nadai nya sentang pengawa nya. Nyadi ba aku, utai bukai nya tadi nadai ari aku meri besai terima kasih ngagai bala kita lebih agi ngagai orang ke di baru datai ditu baka pengulu nya tadi. Au. Iya singau bilik, iya ninga randau konselor ke nya mega nyadi lagi lagi depan pengulu lagi enda ke nuan ti tuai rumah udah ga dipadah pengulu udah ga nemu nya ke jaku orang tadi lagi sida atur pengawa sida ke besaing lagi. Au seduai tu udah dikumbai kitai jadi melaki bini ba kitai rumah panjai nama kebuah laban ari tusut. Sepiak-sepiak nadai salah. Laban orang nanya baik kitai Kristian baik kitai enda Kristian orang nanya bisi nemu seduai tu jadi enda betul salah serak ngudik menua ngudik hari nadai. Laban seduai tu jadi manah kitai pen enggau ati gaga. Jadi naka nya ari aku uhh ke nyadi uhh tuai rumah kitai ditu pasal adat aku enggai nyebut kelu panjai. Enggai ke enda nya bos ngantuk lagi tau. Nyadi diatu kitai pulai ngagai pengawa kitai nangkan ke tu. Aku baru eh. Ha aku baru. Nyadi diatu kitai ka merekat ke ah tu bedau tadi. Ah tu ukai. Utai ke de sanggup tadi san, tu iya nerima ari tu. Hahaha. Gilik ke hahaha apai serul pala tadi. Nya ko enda ingat sida tu. Nya ko madah. Tu derian diberi diterima aku enggau tabak utai tu chukup besai laban tu perengka lama. Tu ah nadai ngiru aja ngagai iya iya. Bulih lagi. Okey, derian 250. Ah, yang ko yang ti yang meri lagi nya tunai. Ukai derian tancang tauka gantung. Ah, tu iya. Bawa ke kitai mensia mayuh peda. Seduai tu bisi adat begulai, ukai begulai pia ngapa. Tau bisi adat kena seduai iya begulai. 250. Ah nya iya, peda nya dia. Nuan ni indai iya kitu indai. Nuan diri tu, nuan nerima iya. Aku tu nyadi saksi seduai. Angkat ka incu nya iya. Haa tu nuan meri ga iya aku ai meri ga aku. Aku tu nan ke dulu lagi aku ngira seduai. Aku tu cikgu nemu cikgu matematik nemu. Nya. Okey pegai nuan tu. Dah kaban. Nya tu iya haa 50, 100, 150, 200, 250. Tu derian kena seruai iya begulai. Ingat ke Jasmine. Kedua, bungai pinang seruai iya sigi alas RM4. Ha? RM4. RM4. Dah jadi ya. Tu, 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 tu. Nuan bisi RM4 kan? Ah, bisi RM4. Ah, nya iya orang beri lagi. Bisi. Iya tu duit besai iya tu. Bukan nadai. Tang duit besai. Agi mayuh. Aku dah beri iya mah lagi. Ni. Jadi siti agi utai ke pinta kami nya penduduk iya din. RM4 baru san. Sigi alas penuduk iya enggai ke enda entap duduk enggau kita din. Tak kasak-kasak ka iya enda tu tahan iya duduk enggau kita din. Maya kaban daya datai iya lalu ke angkat nya enda tau iya. Ingat enda tajam tu enda semaya. Biar mati di tengah sulu enda ku orang enda tau engka angkat. Nya tu iya diberi iya. Diatu. Kitai meri jam tu enggai ke iya nemuai pagila lusa laban tiga malam iya mesti ka nyundang kitu ke. Kami meri kita penyandih bedil sebatang RM4. Ah, cun. Tu beri kami ke kita baru. Lalu mana nak buat kain perkara bukan. Jadi dah terima ya. Ha. Nyadi anak iya enti pulai ila lebuh maya nemuai kitai tak luka tinduk. Ukum ga iya tu, Jang tu. Ha, iya mesti ka nyibur. Eh, jaku tu bisi nadai nyibur-nyibur. Okey. RM4. Nyadi nya adat kena seduai iya pulai siaran adat mayuh ka kami enggai minta iya kelalu ti adat ke paku mayuh. Iya minta tupi kena mansang ke kita, minta tep tangga kena mansang kita, minta penyapu uras ba rumah itu kelalu macam-macam. Kami tu nadai tu macam-macam utai ke enda patut aja. Nya bai nuan kin duit tu. Duit wang ah. Tu tu ambi nuan duit nya. Tu nukar cincin tadi. Ha surai duduk surai misal nya. Nyadi adat udah disulung seduai tu ba tusut nadai macham. Diatu kitai pulai ngagai pengawa kitai ke kedua iya ka berumban-berumban mimit tu laban ka bekaban enggau pengantin kita lagi laban ne beri orang lagi masa kita. Diatu kitai merekatka tinchin seduai iya laban seduai iya sah begulai utai tu udah diberi adat nyadi tu kena nanggam seduai iya agi ngena kitai iya tadi uhh ngena chara kitai ke kemaya hari tu. Tu tinchin seduai iya tinchin tu ka diberekatka dulu. Sebedau seduai iya masuk ke tinchin tu, tinchin tu. Kitai merekatka tinchin tu, kita nyadika saksi aku ba mua Allah Taala. Au. Bala menyadi dalam Kristus, lemai tu kitai deka besampi minta Tuhan merekatka tinchin tikah tu. Si meda tu tinchin tikah seduai iya. Kentia Singa seduai Malini, tinchin tu besai bendar reti dalam pengidup seduai iya. Tu meh ke tanda seduai iya udah mutuska ati. Mutuska runding. Seduai iya deka begulai sejalai sepemanjai umur seduai iya ba dunya injau tu. Kenataika berekat nuan ngagai tinchin tu. Ti datai ari serega di atas tinchin tu, lalu di atas seduai iya. Ti deka ngena tinchin tu dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Kitai merekatka tinchin seduai ke ka pulai. Tu tinchin sumpah seduai, simbol seduai begulai sejalai sepanjai seduai iya idup ba dunya tu. Laban tinchin tu udah nyadika tanda seduai iya udah nyadi melaki bini lalu udah besaksika bala kitai mayuh ba mua Tuhan lalu udah mega diberekatka Tuhan baka ke malam tu. Diatu aku enggau basa minta seduai iya. Madahka pengaga ati diri ngagai Tuhan enggau mandangka pengaga ati mega ngagai bala kitai mayuh. Minta ke laki ensium tanda sayau ke bini iya. Minta seruai bediri. Meri tanda sayau ngagai pangan diri. Minta seruai bediri. Nadai minta malu-malu tu ngawa tu. Siu, siu. Okey tu kami nuan. Kipas padam ke dulu, anang-anang bekapi ngagai ke kelu balat pengawa lagi. Ulah naka besium ke dasuh. Pengelu ke dah senyum pengelu nya. Ninga utai nyelai-nyelai. Minta ke laki sium bini iya tanda sayau. Peda gamal begeni tanda sayau ne aku nadai mekala. Kami duai bala aku mau sium enda nuh agi. Ke rumah ke rumah. Oi pichit anu sarung seduai. Bedau lagi segiap. Iya tanda sayau dulu. Haa dah nya baru seduai besumpah lagi. Okey diatu minta nuan ensium bini nuan. Ada tak ensium baka nuan ensium indah mit tu ukai ke nya. Ensium bini tu lain. Okey. Gambar kamera nya gambar kita iya. Haa nya iya. Okey. Tanda sayang. Ah nya ya. Parak ba dia nya mensium. Hmm. Wah. Cukup dia tadi bedau. Dia kan gambar bedau, bedau, bedau. Sekali lagi. Sekali lagi. Ah. Okey. Kitai mega minta bini malas ensium laki iya tanda penyayau enggau perindu ke laki iya. Okey, minta nuan malas iya. Utai bisi berat si padi berat si minta malas iya. Okey. Ah diatu kitai meda ke lelaki ngerasuk ke tinchin ngagai bini iya. Dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Diatu nuan. Nyadi diatu kitai meda bini iya nyaru tinchin ngagai laki iya, alu tu sumpah nuan jaku nuan enggau iya. Enggau tinchin tu aku jadi enggau nuan, enggau tubuh aku bebasaka nuan. Semua utai dibagi aku ngagai nuan dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amin. Lubah Okey. Dan berkat ke seduai iya. Tuhan ke malam tu kami nyadi ke saksi pengawa seduai ka jadi melaki bini. Seduai udah nyerah rimpu enggai nuan. Udah besemaya depan kami semua ditu. Udah besumpah enggau pangan diri, rindu enggau pangan diri sampai ke pengabis pengidup seduai iya. Berkat pengidup seduai iya, awak seduai iya bulih pengelantang. Dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amen. Kitai pulai ngagai pengawa kek tu ke penudi. Kek tu bai kitu ke.